Bismillahirrahmanirrahim. Ketemu lagi di channelnya Juana Firdaus. Ini lagi silaturahmi di Pak Haji Ta'lim di Pasir Kembang, Desa Tanjung Wadas. Dia habis berbekam. Alhamdulillah. Bagaimana Pak Haji kesan dan pesannya tentang pengobatan sunnah Nabi ini? Alhamdulillah, awalan saya dibekam waktu di loji. Waktu itu saya batuk, emang batuk udah lama ya, udah mungkin berbulan-bulan, tapi masih kalau batuk itu sampai pokoknya nggak bisa tidur. Tapi alhamdulillah waktu itu cuma sekali dibekam ya, cuma 1 titik. Alhamdulillah berkurang batuknya dan mungkin hampir tidak ada. Allah. Terus kesininya saya telepon ya untuk kesehatan juga. Saya dibekam semua sampai karena saya gatal-gatal, jadi semua sampai kaki. Jadi alhamdulillah darahnya segini banyaknya. Berat ini kalau ditimbang mah mungkin liter lah. Alhamdulillah sekarang rada baikan. Insya Allah mungkin 1-2 hari lebih enak lagi. Amin. Terima kasih Ustadz. Amin, amin. Terus bergerak untuk masyarakat. Amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ketemu lagi di channelnya Juana Firdaus. Ini lagi bekam Bapak Haji Ta'lim di Pasir Kembang, Pasir Tanjung, Lemah Abang, Wadas. Beliau ada keluhan gatal-gatal, batuk. Kemarin aja waktu itikaf di loji dibekam 1 titik batuk, alhamdulillah katanya. Ini kebanyakan minum obat gatal nih, jadi badannya nggak gedean, jadi kolesterol naik, ngantuan. Semoga dengan rutin dibekam Allah Subhanahu wa Ta'ala sembuhkan penyakitnya, amin. Haji Ta'lim ini tokoh masyarakat di sini, dulunya ketua BPD ya Pak ya? Iya. KBPD Desa Pasir Tanjung. Jangan lupa guys, subscribe ya, biar tuang bekam jadi YouTuber. Anu subscribe kayak diajakan piknik ke Bali ya, santana ke Pondok Bali lah, nanti Jawa Tengah ke Bali mah. Diajakan umroh, ayo melu umroh. Ini di kaki 10 titik. Masya Allah, darahnya akeh des. Nih guys, darahnya yang sakit gatal-gatal, Masya Allah, hitam pekat toksinnya, makanya kayak orang sana mah jaram. Ini diangkat, Masya Allah. Kayak gini guys, ini darah kotor, darah gatal-gatal di kaki, selangkangan pada gatal. Semoga dengan diangkatnya darah kotornya atau sampah darahnya, Allah tuh dicangkem merubah tuh. Ipis ya.